Aneo a pat eimi lah a aum lou jeh a koi ahi. Dih kit ta chu chi chu. Kei hi na kasei thei jeh, aman jong sei chim tante na doh doh jeng u ti. George Kipte, Kipgen Official. Dik ei chu no. Heta leu kilom, a en le, a en duk dak le, po nau, hiti nong nong te ho. Ahelou a, ahung lut thak thak te hi ei chu no. Ahe sek lou hi. Ei le kihi dei chu la no. Video lui kha va ki en ta lou dei chu. Ahung a latest pen pen kha ki en sek ding ei ta mo. Jina kha. Abang ti dan a, apao chu Khongsai le akiti nga la, kiti dei chu. Mihem hina a na. Ka het them mama ken chi. George Kipgen Official in ei het them dan. Aneo a pat eimi lah a um lou jeh a koi ahi. Aman jong sei chim tante, na doh doh jeng u. Dik chu la. Kanu chu adik chu la ati, na thusei chu. Ahet them chu la. Ahet them dan. Amen dan chu thusei chu. Video sei le comment a ko jao jao jeng chu kei jong kasei chim thim ta chu. Ai bang a lunghan thei hi pon na ti chu. Ka lunghan le kei chu angol jo ding kahi e. Ai hi ding dol hi chu la. Mi athah thah hung lut ho na. Video athah thah lang bouse avet jiu ti jeh a chu. Alui lang chu konei ka vet pi pei di ham na. Ti jeh a chu het them na khat a ka het them in tin ken. Ai ding dol hi kit ta chu. Ka lunghang a ka chimei le kei angol kahi di. Uje kan ngaisang mama jinge, jingo, chochong, thank you. X-Men.